Seduak-duak nak loh nekang sekaya, nak muani tetap kepala keluarga. Tanggung jawab ne utama, apa ngelah ajen raga. Diapin bede ne penting ada usaha. Beli muani tanggung jawab ken adi, modal beli tua tresnane sujati. Beli boya cucun bupati, boya pana pegawai negeri. Beli tua dadi kuli dekorasi. Beli kuli lo kain beli sengalo, hujanan belusan panas di majemu. Liseng kalmelo diapen kain beli toyo, kal jalanin pulian sayang diken ilo. Gaji sistemnya bulanan, tengah bulan subekas bon 5 lunan. Agar ada tambahan lemburan, bulan depan mada liuman orderan. Tanggung jawab ken adi, modal beli tua tresnane sujati. Beli boya cucun bupati, boya pana pegawai negeri. Beli tua dadi kuli dekorasi. Beli kuli lo kain beli sengalo, hujanan belusan panas di majemu. Liseng kalmelo diapen kain beli toyo, kal jalanin pulian sayang diken ilo. Beli kuli lo kain beli sengalo, hujanan belusan panas di majemu. Liseng kalmelo diapen kain beli toyo, kal jalanin pulian sayang diken ilo. Gaji sistemnya bulanan, tengah bulan subekas bon 5 lunan. Agar ada tambahan lemburan, bulan depan mada liuman orderan.
pragat kerohanian. Pergaulane aneh kedewan-dewan, dedarane umbi teken don-donan. Aneh paling keren hobine kerauhan. Ulian ben nguping nanging ortane lebihan. Enta sebeng cara betain kesuargan. Koleksi foto betarelan rerajahan. Modal pongah pangman pengakuan. Melacak kebatinan, Pelih agulikan. yen sing stres pasti buduh-buduhan. Sira uyang-uyangan, Sing ngidang maya bulanan. Orang ngetiang kesisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan, omsete medik-medikan. warung ekone pasti misi tetaneman. Ulian telat makan, Nasa melambung tiang menekang. Ia ngorahang ulian ama beregan. Ulian benuping nanging ortane lebihan. Enta sebeng cara betain kesuargan. Koleksi foto betarelan rerajahan. Modal pongah pangman pengakuan. melacak kebatinan, Pelih agulikan. yen sing stres pasti buduh-buduhan. Sira uyang-uyangan, Sing ngidang maya bulanan. Orang ngetiang kesisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan, omsete medik-medikan. warung ekone pasti misi tetaneman. Ulian telat makan, Nasa melambung tiang menekang. Ia ngorahang ulian ama beregan. Lo kan percaya jak balian di keto-keto nak balian metanjun tu. sira uyang-uyangan, Sing ngidang maya bulanan. Orang ngetiang kesisipan di kawitan. Warung sepi pelanggan, omsete medik-medikan. warung ekone pasti misi tetaneman. Ulian telat makan, Nasa melambung tiang menekang. Ia ngorahang ulian ama beregan. Sayang, setelah kau baca semua isi tulisan ini, aku berharap kau bisa mengerti. Bukankah kau dulu yang bilang kalau cinta itu tidak harus memiliki?
takkan bisa menari di atas penderitaan orang lain. Aku mohon, mulai saat ini, lupakan aku. Karena cinta kita, cinta yang terlarang. Hapus ye peninggalane, suwodang je adi ngeling. Mirip tua rejodo, kemulakwang nejani kenehe. Mirip dewek beli lekat, tu sing buat rakan nadi. Mirip dewek beli ada, tu sing buat nampingin adi. Dini di kamare sepi, pedih di tiang ngantosang ragan beline, nanging beli tu sing teke. Mire beli ngemobogen, mire beli ngelempasin, sakit rasa kena beli macam SMS adi. Andai yang beli ngidang memilih, beli sing kenal ngajak adi. Andai yang ngidang memilih, beli sing nepukin adi. Bandingan beli dini, setengah adi sedih. Bandingan beli ada, setengah adi ngeleng. Adi ngeleng, adi pedih, nyalanin cinta terlarang. Ngajak beli liunan sebet nenek rasayang. Adi nyesel, adi sebet, udah iraga ketemu marjani. Di subane beli ada ngelahan. Ngidang memilih, beli sing kenal ngajak adi. Andai yang ngidang memilih, beli sing nepukin adi. Bandingan beli dini, setengah adi sedih. Bandingan beli ada, setengah adi ngeleng. Adi ngeleng, adi pedih, nyalanin cinta terlarang. Ngajak beli liunan sebet nenek rasayang. Adi nyesel, adi sebet, udah iraga ketemu marjani. Di subane beli ada ngelahan. Adi ngeleng, Sayang, maafkan aku, karena aku gak akan selalu ada saat kau butuhkan aku. Dan aku pun gak akan selalu datang saat kau rindukan aku. Adi nyesel, adi sebet, udah iraga ketemu marjani. Di subane beli ada ngelahan. Beli sengkal tak
tatkala adi ngarepang beli sing kasta ada tatkala adi rindukan beli. Sing adana ngarepang hidup ne sengsara, maka jangan cepang hidup ne bahagia. Dekang sekaya ngidupin keluarga, nyalanin hidup tanpa lara. Boya jaulian tiang mungkin ada lebihan, nanging ulian tiang masih tain ngerasayang hidup kuangan paling meulehan bikin kene tiang cing payu makan. Asdung karemangkin ngidang moding-dingan sangkaning mana tulus titiang aturan. Arto brana tutua titipan nising pasti kau tetap belahan disubane mati mekejang mekutang amun cokuku sing ngidang kemekelan arta brana totua senana nanging boya tujuan utama sugidan ke utama apa buin ngidang nulungin nak wara boya jeung ngarep walesan wanta tulus tiang aturan semeton sareng sinamyan mugi mangge kerahayan. Boya jaulian tiang mungkin ada lebihan, nanging ulian tiang masih tain ngerasayang hidup kuangan paling meulehan bikin kene tiang cing payu makan. Asdung karemangkin ngidang moding-dingan sangkaning mana tulus titiang aturan. Arto brana tutua titipan nising pasti
bakal tetap gelang. Disubane mati makejang mekutang, amun cokuku sing ngidang kal mekelang. Arte brana tua senana, nanging boya tetujuan utama. Sugidan nikah utama, apa buin ngidang nulungin nak boya jeung ngarep walesan, wanta tulus tiang ngaturan. Semeton sareng sinamyan, mugi mangge kerayuan. Yen tole uli penampilane, iloh cara sing kuangan apa, mefoto selfie di mobil Ferrari, nenteng tas branded merek luar negeri, megaya pangkadena sosialita, satuane pragat untuk kesugihan. Kuliah nurutin gengsine tinggi, ilo rela cara dagang roti, metanja barang ilo kemumai, makin kulikan tipe jabat tinggi, sing elek teken nak ngortang di sisi, ne penting ilo liuman sasari. Yening buaya lo demen pindah ke lain body, nanging buaya lo sing ngidang pindah ke lain hati. Kemalu bangga lo ilo merasa GR pedidi, bireh buaya lo liu helah setok di sisi, nak wani ne belah bangga ngorte di sisi, nak elo ne nakal, nak ngortan nak lo sing lah harga diri. Ilo rela cara dagang roti, metanja barang ilo kemumai,
makin kuli kanthi pejabat tinggi sing elek teken nak ngortang di sisi ne penting ilo liuman sasari yen minggu waya demen pindah ke lain body nanging buaya lo sing idang pindah ke lain hati malu bangga lo ilam rasa GR pedidi direh buaya lo liu ngelas setok di sisi nak wani lebela bangga ngor di sisi nak elo ne nakal nak ngotang nak lo sing lah harga diri lo hatin beli dagu lawa tua anggoni lo pesinggahan jaraga nadine yen hitung-hitung konden liwat abulan udah alogati iraga jadian bawa satu jani raga metunangan ternyata adik subenglah tunangan angin tunangan nadi jomoyong di rantauan beli tua anggon adi ngisi kekosongan di saat adi butuh kehangatan beli dini main hati ke bawah perasaan beli sakit beli patah hati lo hati beli dagu lawa tua anggoni lo pesinggahan lo tresnan nohe katin newek beli mlai bling penjara kelas
di bintang film namun boya pemeran utama beli uang dari pemeran pengganti. Satu orang ibu mampu menghidupi 10 orang anaknya, tapi 10 orang anaknya yang sudah dewasa, yang sudah berkeluarga, belum tentu bisa memperhatikan satu orang ibunya. Irama meusaha pangsing kanti pianakne mekente ngemasin ngalih utang lakar nyekolahan karepang hidup luwungan teken reram merasayang angin sayang isubane ianane padungo keluarga lebihan perhatian teken pianakku renang rama sakit-sakitan sing pati taunan muda sing dinune mah urip raga ngerunguan muda disubane mati mara pengelingin muda sing dinune mah urip raga nyayangan muda disubane mati mara mesesalan tipisne bekelin pas nganyudan kau genah masih sing hidam lanjang dadaran jalan-jalan sodan toh masih sing hidang kau ngajengan perhatian teken pianakku renang rama sakit-sakitan sing pati taunan raga ngerunguan nuda disubane mati mara pengelingin
Desing dino nema urip rageng nyayangan muda disubane mati mada mesesalan. Dek, ni meme dek, dia bener sangat sebet. Anak amula-amu ni nyentuh urip meme ni dek. Meme dini nak cuba mandong ngosane madan melah. Melah-melah nyen kadek Juma ngajak nyamo ni. Dia bener pati megerengan. Ngajak beli, ngajak mbok, ajak kurana. Melah nyen ngembuang cucu meme ni. Jani uling dini meme, mareng ngalih gai pangado anggo ngemerkaning cucu meme. Amun tu gen yen meme na dek na. Meme sing dadi nyen mekelu-kelu bakal mereraosan ngajak kadek. Desing dino nema urip rageng nyayangan muda disubane mati mada mesesalan. Pipis ni bekelin pas nganyudan kau gena masih sing hidang belanja dadaran jalan-jalan esodan Tomase sing hidang kau ngajengan. Seribu bidadari yang tawarkan cinta, seribu cinta tawarkan bahagia. Tu singkal mekised hatin beli uling adi. Tu singkal ngilangan rasa sayang beline kapening ragana di tua adi ni metulis di hayalan beli. Keucap janji suci takkan berpisah selamanya. Kesaksian prajuru lan keluargane sami belingi deh adi nutugan tresnan beli abe kepelaminan majangkapan selaku alaki rabi. Mungkin sampun pina kebukti beli sayang kenani tresnan lising tua dimunyi adi dadi kuranan beli agan pas wecan yang widi pawi wahan antar memargi janur kuning pina kesaksi jangkap iraga dado siki. Janji suci takkan berpisah selamanya. Kesaksian prajuru lan keluargane sami belingi deh adi nutu
agang tresnan beli abe kepelaminan menjangkapan selaku alaki rabi mungkin sampun pina kebukti beli sayang kenadi tresnan beli sing tua dimunyi adi dadi kuranan beli agan pas wecan yang lidi pawi wahan antar memargi janur kuning pina kesaksi jangka miragana dosiki makin sampun pina kebukti beli sayang ken adi tresnan beli sing tua dimunyi adi dadi kuranan beli agan pas wecan yang lidi pawiwahan antar memargi janur kuning pina kesaksi jangka hiragana dosiki Kena kena aja kan? Oke, terjodoh aja. Ji, yang senyak kan ya, yang subang lah tunangan. Oh, yang senyak pokoknya. awai sekonen adi mesakapan adi ngajakin beli ketemu adi siksigan singidang nampesang pengidih reraman adi ne kejodohan mejalan je adi sampun kalahin beli mirip ten adi jodoh raga ketemu buat saling tresnain nanging mirip ten ngidang kal saling gelang ampurang beli sing nekain undangan jajahin beli lakar sayan sebet jajahin beli ditu beli lakar ngaleng beli sing sanggup rebukin nabi bersanding di pelaminan jajahin beli ditu adi masing ngaleng janji nepi dan netain ucapan nanging adi jadi megatan di relakan adi metilan boyo uyan beli nyerah beli ikhlaskan adi metilan ulian beli sadar jodoh sing adi sayang
urang beli sing neken undangan jajahin beli lakar sayan sebet jajahin beli ditu beli lakar ngaleng beli sing sanggup rebukin nabi bersanding di pelaminan jajahin beli ditu adi masing ngaleng janji nepi dan netain ucapan angin adi jani megatan di relakan adi metilan boyo ulian beli nyerah di ikhlaskan adi metilan ulian beli sadar jodoh sing adi harap sayang Yen kal nawang gagai tiban-tibanan jani harus mekutan bahasa Inggris, bahasa Jepang, Korea lan bahasa Jerman sing berfungsi ulian sepi wisatawan nyesel jani singela kebisan lenan terlena idan yang di zona nyaman pariwisata Cagerang 100% kat andelang jani banyak uok megaturan bidan dadi gain membahasa Jepang nanging jani terpaksa ngayahin tukang ngeburu bangunan kulitnya lemang nak ngadenang yang uli daerah kanginan dan membahasa Inggris ngayahin turis di restoran megait yang dadi waitress sekat di rumah kan yang belajar bisnis modal telah yang rugi medagang manggis yen mekejang banting setir dadi dagang yen kenehang yen kalnya dadi pelanggan jani singela kebisan lenan terlena idan yang di zona nyaman pariwisata Cagerang 100% kat andelang jani banyak uok
sejebang nanging jani terpaksa ngayahin tukang ngeburuh bangunan kulitnya lemang nak ngadenang yang uli daerah kanginan bidan membahasa Inggris ngayahin tores di restoran megait yang dadi waitress sekat di rumah makan yang belajar bisnis modal telah yang rugi medagang manggis yen mekejang banting setir dadi dagang yen kenehang nyengkalnya dadi pelanggan yen mekejang banting setir dadi dagang yen kenehang nyengkalnya dadi pelanggan.